Kita mau kasih sarapan bocil dulu ya guys. Ini mau goreng nugget. Ini nugget yang aku bikin kemarin ya guys. Ini aku potong-potong kayak chicken stick. Ini kemarin nuggetnya aku bikin 2 kilo ayam, jadinya lumayan banyak. Nah ini semalam juga udah pada digorengin. Kayaknya udah hampir 1 kilo yang dimasak. Ini minyaknya sudah panas, nuggetnya langsung aja kita masukin. Ini aku mau minum ini dulu guys. Ini ginger shot yang aku bikin kemarin, sebagian kan dijual ya guys, ada yang pesen. Ini sisa 1 karena pesanannya 10 botol, ini sisa 1 mau aku minum. Ini bawahnya ini kayak sarinya gitu, jadi kalau minum goncang-goncang dulu guys. Ini sudah dingin, kalau udah dingin kayak gini rasanya seger banget. Nah ini nuggetnya sudah matang, kita angkat dulu guys. Sekarang kita kasih makan si bocil. Nih chicken nuggetnya. Ini nasi untuk si bocil sama chicken nugget. Terus nasi bocil nanti mau aku kasih ginger shot ini guys. Semalam itu sebelum tidur aku kasih ini 1 sendok. Dia kan lagi batuk pilek ya guys. Pilek sama batuknya itu berkurang. Jadi pagi ini setelah makan mau aku kasih nih. Ayo makan. Nah. Cepet minum. Tuh cepet makan atau minum nih ha. Nih kayak semalam biar batuknya sembuh. Nah, karena minum ini tadi pagi sudah sembuh kan. Minum ini lagi 1 kali. Minum 1 sendok. Maaf, saya sudah pakai pipet bisa juga, ini dingin kayak es. Oke. Makan lagi sayang. Walaupun saya sudah berani minum ini, boleh ya? Minuman Saya kesehatan. sudah berani minum ini. Kok tidak dibagi sih ya Is? Gak enak lah. Nah sini. Kapan ini? Jangan dari sini dulu, itu kakek biar bisa ini. Dia akan mau bersadar. Bersadar kembali ke pulau Kaiju dan habisi Enak kan? semua.
Tinggalin ayah ya. Ya. Untuk ayah ya. Kamu Bagi-bagi ayah. Pak, maafkan saya. Biar sehat. Saya kadang Masuklah dewek mau nih gosok kaca. Katanya jam 12. Iya sih. mereka dunia saya. Mak, pergi kapan? Keluarga Bagaimana? adalah Aduh, banyak kamu ya. Zat. aku akan lakukan Sore. istri Zat Mak. boleh apa Mak, Zat. Obat itu. Mak. Mak, Zat Mak obat itu. Bikin ais sehat, kuat, batuk pileknya hilang. dunia kita